Nihang Karbi Baptist Association Ningkan esek ameipi kibiji lapen risonim so toyani mate youth rally amai kichak jetum tirikama tumpen kachisik kachedang lapen kipapon Ingdeng Paroi Sira Krekethom Nihang Karbi Baptist Association NKBA Ningkan esek ameipi kipado ponji adim Panjan Hirheri Area Baptist Fellowship PHA BF kiparlopon Hirheri Baptist Church alongsi paman ponpo kepaman ponjiar ni lake thang ni phai near kepen ni phai krisiar ni ansi hot ponnu bangso me pelong risonim so toyani sitame pado ponpo lasi bangso me pelong ki ongdung aphai pen nang chitong dun thaputa area ke jatum lapen tirikama me atum pen chuningri pado pon risonim so arongaji mate youth festival ke doko pen jok si non thang aje klo taring ner kepen tarik krisi ansi korni hot pon tudang lo lasi monduli tin atum phan sitame mate NKBA Ningkan monduli Paroi Sira monduli Petrok arat atum phan sitame he tuning rilo lasi dak bihegalong ri lapen ong ada dim lapen kaunuti o dim kali wa sitame nang chitong dunra labang solong alira cham nang pidunji phan si kaduya phan sitame monduli tin pastor atum phan lapen dikon lapen department women department lapen youth department ke jarum phan sitame tuning rilo Lapen Mai Sek Arna Malam Achuarak Alam Kithan Ponjatum Lake Dr. Reverend Solomon Rongpi Dr. Reverend Aaron Teron Reverend Tenson Be Reverend Abraham Taro Pastor Thengjamo Lotha Baptist Church Dimapur Lapen Kiongdung Kithekiding Kithekire Than Ba Tumpenta Jumisen Lunlam Arjulong Jiputa Than Pontu Asinilehin pen ada non Paroi Sira Regetom Ingdeng NKBA Nihang Karbi Baptist Association ameipi kicak jipu kedam tang kuneng pen keciparaya teng pen sini itu ndak PHA BF area pen teng dun lo so pen arkoi tarik si pen klempong bang bom pen pini ana bangke pendel la pen kicu na diman supame ketang si long lo News Desk Report Karbing Long Live